Oíche, scórbbliain ó hen hUigín déanach éacht is star na tíre. Asig, telefís na gailge créalú. Dan céadúr an ihe se nédian os sé. Agus hánig in saoil. Sí bhuiléin pobl na gailge an omláin a hauliachta, a crothaíochta, a bhach ní vis a cumise corfaí bhród an dámhór. Ina deanga gúcais. Ba iontach an corcaig a bheith an fuirin an stáisiún nua, agus nach even torra a dígris. Ní go héasca, mar thuair sibh, a hála sé, rogach telefís na gailge a hara, daoineachtaí ilúmad daoine. Hagad faoi feachtas fada, gona bhí sé héalú. Bhí sé gcuireach a gomas an meán cumarsáide is cuachta an am an telefís, a bheith acha. Ina deanga féin mar cart teangan, agus a bheith fólda éirinnig a gutsin. Is gníomh a bheith éistar san cartan an duine, agus cartan fóbile úsát an gailge, mar bhealach cumarsáide. Bhí sé de plibhlean am héin, agus mé mar elín cultúr is gailteach a róla lách ó múnú an stáisiún, agus tugann sé sásavas cumsedan, a bheith reisin o'r deanta nacht, mar Uachtaráin héirin agus muid cheiliúradh, fethe bliain ag fás. hUigín éideach nó go sé bhí me dóchasach, go dar an loigad stáisiún nua bhonathe daoine le céile ar dúthracht agus talanacha. Agus sin mar a hála, agus trí slíam lob siúd a bhí an ihe sin, agus le gach ein den a daibrig leis an agriacht le fethe bliain an ús. An cinúneach a vís na nócha dé a star an créileáin. Bhí na céata servis nua á dúr de bhar na deictúíocht an nua. Agus bhí géirgá mar sin, leis an cinna lácu telefís na gailge a bhunú, sal a gailfí an deis. Iniu, tá an éirid sin imíochta idir creaaltóirí ag leibhéal Eorpach agus domhanda, gur cúis bhród agus sásta bhítam, go bhfuil a háit ghlacha ag TG4, creaaltóir gailge más creaaltóirí an dam, agus is cruthúnas a bhána sin dar nói, na cearta dúis agus grád a mahantais, atá búte ag chláracha agus person TG4, ag féaltaí telefís agus scanán ar fud na crinne. Dandát, an spricke stofach die win le bonú TG4, na nasca cohuidir na pobil scapi úsádan an gailge. Is bon riachtan is sé I múnú teang, ga glisach agus ga bhecha ceantóirí gailge gohanna agus aigena a bobil féin. Ag láirtan a deanga féin, cuile ábhar nó Uaiche agus trátasúnta. Agus tugan an spás a crothaíonn TG4, tagan glob siúd atá déanamh níhil an teanga úsáid is an neartú, lá ní glé. Camála sin, tá TG4 meáltach dóibh siúd atá ar bheog an gailge. Atá as cleachta, agus dóibh siúd a dtír me héin ortha seo ag an nám, an tarna seansa thuairt an teanga. Lena clárach crothaíocht agus nuálach agus simúla, tá páirt láchad na ghlacha ag TG4, chun an meon deoltach sin a bhí an áitice len na teanga a dhíbart, agus beocht agus dóchas nua thuair dúine ar fad atá gobar a las na gailge. Tá scétéal tarangach, ilcinálach chorfaoin ar mád, le flethe bliain anuas idir clúdach chuimseach ar cuasa nuacht agus sport, agus drámaíocht den sco. Camála clárach a fáisneise, atá imthúirmise I gcónaín ar an caideán is éirte. Cintín cláscétéal TG4. Go bhfuil an túil beo agus ar oscailt, agus tugann sé deistan na scéalathe na Uaiche, a géirda álam agus a bháisiú, saibhrín a séhar ársel ilioch, agus cuirann sé le cáil na héireann, mar láranna na bhfuil scot na léireóirí, na náistóirí, agus na geardathe físe ar fáil an. Éire, buin an tábhach bunúsach le TG4, in ála serántacht, le carta teang, agus leis an déan láthas,
agus is choras santas aquí, dar vein vas mar náisiún. Agus sa blian comóra seo, cámid cuithne go bhfuil mid ag gabar fós, chun fís na léachra sin ó tús na féhuis, a bhí go tóca le hafheocha na gailge bhaintamach. Tá an dólan céna, roin, is a bhí rompa siút, ach tá uirléisios man sa bhreisagin, mar hampla san technoliacht, ach iad úsáid go croiach, mar atá jantag TG4. Cén siad a go lór dúlan fós, roin madar le cuimhnú agus nartú na gailge. Cáfar a hógan san áirih gur bí bunú TG4, an céim is dearafi atá ghlacha le fadan lá i le na gailge, agus go bhfuil sé list a geard a bhúgfinn si folasi an státi le na teang. Ba córdar an deas scéil TG4 a bheith na spragadún brúrai agus dulcun cín níos fearrí inmh leis an teanga réim si eile den tíal. Leanan an stáisiún Leanan an stáisiún ag dul an neart go neart leis an loch fiachan a bíide rih tilse ag TG4 níos luim léana. Meag an focail an stáisiún ag freistal an is ar fodal ar fud an íleán seo agus ar fud an dam. Agus da gan agus measag an pobl sin ag tús na híise se cáte. Bid na Uachtaráin agus na híiri siach coigh náscil más loch na gailge. An lochran an tiaide le bhí ar ceann na híiri si seo. Leas salas se lonrig agus a hog góch dóchas. Galanig TG4 a bheith na lochran dúine agus go mara síon cód is bad banach TG4 don táci. Is gur míle maithagí go léir ile is éhhaach go mai.